Ito guys, tulingan guys para panihapon guys. Para ugma pag-eskwela sa mga bata bawon po ni uban. La guys. Ato na haonon dayon karon guys. Nagputi pa man guys. Naputi talaga. Agyo pa nato guys. Dah, sige man kayo guys. Meron ah. Uno na lakot atod guys. Sigahan pa nato kayo. May kalayo sa atong pirito. Kayo guys, yan kayo guys. Atong pirito guys. Tulingan na siya guys. 120 na kung kilo guys. Tulingan.